Wadah Déwata marahan adané. Duh, Déwa Sarwa. Enget. Ada yatna yatri lampah. Apan sampun prapta marikanang pariangan. Sayuwakti sakadi raos Palungguh I Ratu, wénten tamiu sané rauh, mabusana panca warna. Hei, sarwa panca warna, sarwa boleh. Bintang Truna Kanal Pamina Wibawa. Sing ada, sing ada, wénten ngamen pada. Oh, kena pada sigera, sigera. Yate, yate, gitu kayu. Jadi dia siaga, siaga baca nyangkero. Lut, nggih, kadi rasa sakeluargan tamiu jani. Aja, kacarang kadi rasa, daging kaya. Terus, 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 terus. Pamargi, pamargi, Déwa Sang Tamiu sané sampun rauh. Ijo aliang saé sing ada. Sing ada nyambi padu, nyambi. Terus, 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 ya, sampun. Terus, terus. Tuaning sampun. Ya, lanjut. Oh, itu sang kami nari begitu. Ing ulung sira dalem Sidakarya, pinaka pangaraja kanang sawénten karyané. Oh, tenangnya mriki. Sang apa? Wong saking endi begitu dateng kayun. Oh, pinaka. Inggih, I Déwa, sang wau rauh sakadi mangkin. Titiang nénten wénten tios, titiang pinaka pangraja karya ring Pura Priangan Gunung Kawi. Sang sapasira Déwa rauh mriki, mangda tacas titiang. Wah, maksamaning ulun riya pada Batari Amang. Natanan. Ing ulun pinaka duta marikanang Hyang Siwa. Dateng marikanang madyaning désa. Rupanta sarwa manca warna. Apan? Karangaya nimitani. Angingkinaken Cijagari. Oh, inggih, Ratu, Ratu, Ratu Sidakari. Titiang puniki boya wénten tios wantah utusan Ida Sang Hyang Siwa ring madu désa, désa Dormaning mapusana sarwa manca warna. Yén samangkana apa? Prayojanan kita dateng kaya. Wah, enak, wah. Yén sampun kénten, napi tetujuané Déwa marauh mriki ring Pura Parhyangan Gunung Kawi, mangda tacas titiang uning. Siguru! Natanan nawané. Apan sampun pasemai prapta ing ulun. Amawa saluiring sarwa mula. Sal pala bungkah, pala gantung, pala rambat, muang pala wija. Katekening tita pawitra marikanang jagat raya. Lamakana sida ngamertaning Pretak jana makabeh marikanang jagat. Oh, inggih, Ratu, Ratu, pun dalem Sidakarya. Titiang punika pedang tangkil ring kayangan Gunung Kawi, punika kautus antuk Ida Sang Hyang Siwa. Boya ja wénten tios. Prasida ngaturang minakadi. Pala bungkah, pala gantung, pala rambat, pala wija, mangdané prasida sadaging upakara yadnya iriki ring Pura Kayangan Gunung Kawi. Sida matur. Kayuan kadi akan punika. Oh, gitu itu hasilnya dalam tidak. Suksma, suksma sira dalem Sidakarya. Rijang Sang Batara Siwa. Yan samangkana, lakena pada tangiang bersama. Ubanying, ubanying, mari kalang. Yén sampun kénten matur suksma durus, matangi sareng sami. Oh, Déwa Apsara, Apsari Prasama. Ring genah sané sami. Adan Sigra Prasama. Ubanying markanang utamaning parhyangan. Sigra. Menawi sampun cangkem, ring sajeroning para panca déwata sida, Raden. Ring sajeroning upakara yadnya. Inggih titiang, inggih titiang. Yén sampun kénten durus malih. Ngiring, ngiring.